Pinipray ni pai kretrok arni Karbi Anglong hempi di phurong sopialong ketu Ru Samson singing ti Amir Birialong la on so say alir alon ki pipon thuji aphan MOS 2011 atangka pen panong ponsi kikim kerang ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong arideng pen long e kesom pon Karbi Anglong hempi di phurong sopiang bong chite malong kido Ru Samson singing ti chikimo Amir Birialong la on so say alir alon ki pi thuji aphan development of Diphu Lake for recreation Boamin and Ponsi ningkan surihini rakre isi UPDS atum kachetok alam ton along pen Kuti kretrok atangka panongsi kikim kerang ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong arideng pen long e kesompon Bangso long e kesom pona hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong pen pherang ke tumaphan nangke pachini dona tengke kedamtang surihini rakre isi ningkan UPDS atum lamdon kachetok pona tengpen Home Ministry aphan arpu pisi kedamtang cheklo joni aprang Additional Chief Secretary Government of India aphan nili chetong damsi lamdon along ketok pon mate scheme kedeng pontang kedoan nang tipon vek nang jipu arpu pilo La sopen scheme kedo anta kipapleng jiaphan lamchak nang chipidunsi lamchak atengpen development of Diphu Lake for recreation Boamin and Ponsi bangso asai ki claim ki pangcheng pon jiaphan long e sompon no busi ningji ningkan ala so lamdon ka che to hura tengpen ateng si pressure pilo Home Ministry aphan lasi chuni ligedam chekloyoni aphan Additional Chief Secretary Government of India aphan le chitong namsi retention tanga hormu scheme kedeng pon tanga hormu la nang pipon wek nang ji pusi Additional Chief Secretary bang niliphan lamchak nang pilo hoso lamchak bang ke nili ladak scheme nang sanction piwek populo ke chengke ke dam pensi la pena kapre ka scheme do olang nili pi 2021 aningkan IMOS pencenglok lahai ka pechunji aphan Additional Chief Secretary Government of India Home Ministry aphan Airport pencenglok Central University pencenglok akaprek asai yang dengan tame pechun nangi pul non ke do bompen la an so se ke pangjang pon thumu choji aphan mathasi Kuti kretrok atangka panong pen bangso sayang deng claim pangcheng ponpo lapen la bangso Diphu Lake along kelang mesen ke thek ponlong ji lake cottage children park boating cafeteria garden lapen break jam asonamung mati isi kelang mesen adim kaselam ponja phan chisik ponlo lapen non ke bangji MP akili ga prang bangso sayang deng ke patang pon eja phanta lamchak chipipong ladak la solle katia rason saksi oko lapen ka pangjang thuji phan kapeme thuji phan si nili Karbi Anglong Autonomous Council pen a scheme angke Kuti kretrok 16 crore atangka ladak lo lapen ke dake doji bangke cottage doji lapen ke jue tumhan children park doji lapen ke dak do thuji oko boating doji ladak somartum ki jui dak telong pen ki jui lahai doji lapen ke cafeteria doji ladak sa su ki jun aphan munitum juidet pen sa su ki jun lahai da doji MP election aprang ningkan siangbong ladak la so lake pen chenglok flyover pen chenglok ladak penana scheme kapetang ji aphan sela ningkan siangbong niltum tim Karbi Anglong hin pen MEC ke doan EM ke doan chairman deputy chairman MLA ke hai tum doan MP ke hai tum ben tum bori ponbo labangso long e kesom amaya long MLA bida singing leng Karbi Anglong Autonomous Council chairman Raju Tiso KAAC CEM MAC atum chetong dunsi bangso ajaimek mesen pen pachunpong news report Karbi Anglong live